Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi a tapu fu den wroko 28 fu oktober di de now baka poti wan grupu sma sidon na ini wan rai, wan komite sobun di sa mu luku ala sani di abi fu du nanga terorisme na ini Sranan. A bigi orga VN ben kari ala kondre fu poti sowan rai fu luku fa moni e lolo go na ini terorisme nanga luku orga nanga sma di e du den sortu ograti sani disi. Den sma di sidon na ini a komite disi kmopo na difrenti presi. Sranan abi lin nanga wet di e kibri unu fu den sani disi, fu dati ede meki presidenti Chandrika Persat Santokhi poti a komite disi sidon fu 3 yari. Fu di Jamaica bari tak' den no abi nofo covid koti, dan Sranan langa Pfizer covid koti gi den. Bika Jamaica no abi nofo, Sranan abi tumsi furu, sowan fasi un kan yepi unsrefi. Disi fu di owktu mofo ben meki na ini CARICOM taki efu wan kondre e bari tak' nowtu de, un mus suku makandra fu yepi unsrefi. Ministri Amar Ramadin fu Gosonta fersi taki sowan fasi dan Sranan e tranga en presi pe a e knapu na ini a kribisi kontren, èn sori taki leki wan pikin kondre un kan du sani gi trawan tu. A kustwacht fu Sranan nanga Guyana sa luku moro fini fa den sa wroko nanga makandra na ini makandra se. Disi fu di kolonel Skate fu Guyana ben tyari wan fisiti kon na Mayoro Bhola fu Sranan. Mayoro Bhola fu Sranan na teki presi direktoro fu a kustwacht fu wi kondre. Den sa poti sani na papira fu luku fa a dokumenti mu poti fu stinga nanga densrefi, èn dan den sani disi sa pristeri na ala tu granlanti, a di fu Sranan nanga di fu Guyana, èn ala den sani disi fu di presidenti Chandrika Persat Santokhi tyari wan fisiti na Guyana ini den mun di de now baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.